Komið í sæl. Í þessum þætti ætla ég að leggja höfuð áherslu á Netflix. Það eru margir að nota Netflix, það eru margir sem vit ekki hvað það og mjög margir sem að vilja tilhengja sér Netflix en hafa kannski ekki þekkingu og burði til þess að gera þetta. Þannig að ég ætla að sýna hvernig þetta stillt og hvað Netflix Do you want to have an adventure? We could get into trouble. That's how you know it's an adventure.